Liidu Pärna. Aitäh. Tallinna elanikud kannavad märkimisväärseid kulusid seoses ühistu panga asutamisega ja sellele kuluva õigusteenuse rahaga. Kas te võite öelda, millise tunni hinna alusel osutab advokaadibüroo Lextal Tallinna linnale õigusabiteenust ühistu panga asutamisega seoses? Olge, ma saan aru sellest pahameelest, mis teie küsimustes väljendub, sest hävitajaid sellest eelarvest tõepoolest ei leia. Ja munitsipaalhävitajate eskadrilli loomis pole meil ka kavas, nii et teie peaminister peab ka edaspidi käima oma filmiklippe ämaril filmimas. Aga mida Tallinnas siis teha? Ma saan aru teie murest. Tallinnas saaks heal juhul poseerida prügiveo masinate taustal. Aga tasuta prügivedu vist ei ole reformi erakonna prioriteet. Ma saan ka aru sellest loosungist kindlalt edasi. Sellest ei ole mõtet rääkida, sest riigi tasemel on ikka tegu mitte edasiminekuga või tagasiminekuga. Aga Tallinna eelarve pealkirjaks sobiks kindlalt edasi küll. Ja siia võib ka üles loetleda, mis on kindlalt edasi läinud. Aitäh. Priidu Pärna. Aitäh. Härra linnapea, te nimetasite meid peaministri partei liikmeks, et ma saan aru, et teil on informatsioon, et järgmine peaminister tuleb IRL-ist, mis on muidugi tore. Aga palun võtke nüüd õige paber ette ja vastake mulle, millise tunnin alusel ostab Tallinna linn advokaadibüroolt Lextal õigusteenus seoses ühistu panga asutamisega. Ma ei tea, mida ma teiega tegema pean. Mina seletan teile üks kord ei saru, seletan teile teist korda ikka ei saru. Seletan kolmandat korda, ise ka juba hakkan aru saama, kui teie ei taipa mitte mõhkugi. Noh,